Selamat hari Minggu mak dihita seluhuna. Tapasada marohan ang pikirat Allah memuji debata. Merede mahita sian buket de nomor 10 lu ayat sada ruditolu. Hite-hite gorni dia bata ama, dohot gorni ada na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di purbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Saya pamotoh do tuau dalam hanguluan, gu do las deroha dia dopan ni bohim, aka hasudungan ni roham do di siamumu, saliling ni liling na haleluya. Haleluya. Nama dok mauliate do hami tuho ala di papa terhodo dohot tuakas pidibigu ada Tuhan Yesus Kristus. Saya sima roham saya payam dihami rodi pino parnami berita naulii jala pararak mai salut bangso asa bicar sodang ni hasang awami dohot dia akan hudu di haholomon nang di lingguman di hamatian mariti-hiti anak haholomon ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Meredehita sin nomor 126 ayat 1 2. Oh
ikut sedarion ima pati padua untuk lapatanna. Dang jadi kanaumu jala dang jadi sumanomu manang ahda di banua gijang do na di banua tongon roli na di bagasani ai na dituruni tano yang go tungga bisi sobaun manang siluan diero lapatan ni odo iko di habir hatta di bata jal ikon holong hatta di bana asal dang jadi iba marsob batu sobaun manang tuga naganaan mangidu hanguluan siani jala dang jadi uluan begu manang ulpahan di hadatuan jala dang jadi posroha di aka ugasan komiton ido sahna atung rak magido gugu mai tatu debata mangulahun hombar to patiki ale to had debata sai pargugoi mahami mangulahun nombar to patiki amin maren hita sen nomor 623 ayat 1 2. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus odo debata perduku na suatu dosan si topa na sanadong paruhum na tigor na manghum jolma manusia narodo hami tu jolma na puti dosa nami akka nahula hami marhitisian pangalasan nami di batikmu ima marhitisian tubuh-tubuh ni roh nami na roai nang sian pakateon nami na suture do di pagolion nami di hisap-hisap ni roh nami na tamasi tutudo na uhut pami ala ni dosa nami i alai na tersosul buat bagi duhamin waing alani i asima roham dihami ale di batan nami parniga bahasa jala prasirohan ho alanian aholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya sama dosa nami salhubna jala suruh atau di purbadia Tuhan nami be asa terbek kami menguliho di bagasan hati goran dot habadiaun gabi satam Tuhan ngeluan nasura suda na pidar bagam dia kana persea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin baga-bagani di bata taring Tuhan sandi dosata sonod do hatu di Tuhan Jehovah nunga di harsahiho au marhitesian akka dosam jara nunga di doseho au marhitesian akka hajahatommu au tutu au sadiri manalese akka pangalasim ala ni hadiriku jara nang pihu pedang bihu pengoting akka dosam hasangapo ma di debata na di gijang amin mara dihitasin nomor 25 ayat 1 2.
mana tersurat di Yohanes bidu sada memuka maisi ayat 20 rodi 42 los tajahama marsika sorin torang ni ari nai di ida si Yohanes ma Yesus rotusi jadi di dokba odo biru-biru ni debata nama mosa dosa ni pertibion aupe dakuta de ibadah alai asa tadap ibadah di hal Israel ubahin naro au madidihot ai aupe dakuta de ibadah julu alai ibadah namar suruh au madidihot ai ido madok tuau ia tu sidi daho tuat to di jalamian di ibana do sidi hon to di perbadia marsuguk nai jonjong musim masih Yohanes di si dohot sisianna dua halak dungi humus serba Yesus di dama nasida nama itu nibana jadi din nama maduk nasida ahaduna di lumuna jadi dia nasida mamaduk ibana rabi nama duk guru di dia doho seorang si Andreas dengan sahabat si Simon Petrus do na sada si na duai na ubegi hatanis Yohanes dohot nama hutun ibana laos di Tokyo ma ibana tu Yesus alai dibereng Yesus ma ibana huhuk ma didok si Simon anak ni si Jonas doho si Kepas maho waron astuanna batu mama Petrus ido sahatna martua ma akan tu mangiun hatani debata jalan do peopsa amin merede hitasen nomor 476 ayat 1 2 Porsia di sadok portibion rak mahita madok au porsia di bata jahuba hido ama parduguna suatu dosa au porsia Yesus Kristus anak di bata jahuba nesesadai iman itu dibuhun di Maria daga begabiar suatu perbadia orang subuhan hido tuhata natu mau naberni di bangun silatus na mati terpajan lu iban di hau kudar silang na tuak tuban waturu dong ditanam na mulak mangulu dari patuluhan nama naik ke surga lahul tu siap daripada Jehovah amanai perduna susu sani di siba iban pai mulak surga tu talo on manguhumi halak na mangulu do na mate
Au perseya di ton di purbadia, celak dong sada hurian na bedia. Hurian yang anak Kristen akan na bedia, do dia sen rusa. Do dia tai nama do. Mulak mau rusuk daging ni harap nang mate. Do dia ngeluan na surah-surah. Amin. Shalom. Hurian itu hatta tabege majolo titing namasa di huriata di bagasan nasa mingguon dohot nanaeng si pamasa ota tu minggu nanaeng ro. Goarni minggu ya minggu ta sadarion iman amar goar minggu kedua setelah Epifanias dengan topik Yesus Kristus terang bagi seluruh bangsa. Yesus Kristus panodang tu saluhut bangsa. Pertukaran mimbar pelayanan firman. Minggu hari ini Pendeta Resot T. Hasugian STHMM melayani jemaat di HKBP Mempawa sekaligus membawa rombongan Rena. Di ibadah pagi dilayani Amang Pendeta Melki P. Purba STH yang kemudian dilanjutkan ke Pospel Sambas, dan di ibadah siang ini kita dilayani oleh Inang Sintua Dr. Randa F. Borulubis. Kita doakan kiranya semua pelayanan menjadi berkat. Yang ketiga, kebaktian sekolah minggu. Mulai minggu hari ini ibadah kebaktian sekolah minggu telah dimulai kembali. Karena itu diharapkan kepada orang tua untuk bersuka cita dalam menghantarkan anak-anaknya untuk beribadah. Tuhan Yesus memberkati. Yang keempat, kalender HKBP. Sehubungan dengan rencana pembangunan HKBP pos pelayanan di Sambas, maka kami harapkan kiranya semua anggota jemaat bersedia membeli kalender yang telah disiapkan seharga minimal Rp50.000 sebagai donasi dan partisipasi kita untuk disumbangkan ke pos pelayanan HKBP Sambas. Dukungan doa yang pertama, Amang MC Tinjak atau Opung Louis, pemulihan dari WEK 2. Yang kedua, Christine Amelia Catherine Borusiahan, pemulihan WEK 1. Yang ketiga, Inang Nyonya MKM Marpaung NR Boru Panjaitan, pemulihan WEK 2. Yang keempat tu anak dohot boru ni huriata nang anggota naposo bulung na di huta tahun nang di pangarat Tuan Nabi. Untuk yang ke-8 dan 9 bisa kita lihat amang yang sudah ada di depan. Untuk yang ke-10, anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 9 sampai 14 Januari 2023. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan dalam kitab Amsal pasal 4 ayatnya yang ke-10, Hai anakku, dengarkanlah dan terimalah perkataanku supaya tahun hidupmu menjadi banyak. Untuk nama-nama yang berulang tahun, baik ulang tahun kelahiran dan pernikahan, ada di slide yang ada di depan dan juga warta yang sudah dibagikan di grup setiap WEK. Yang berikutnya keuangan, pemasukan dan pengeluaran serta rekapitulasi juga ada di depan. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung semua program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Kita meredahi tas nomor 75, kita apa pilihan. Bisa
Molia tema di sobohoro nami Tuhan, di nahupakilalahu kami, holan asi dohot holong ni rohamdo Tuhan,